Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal miqatul makani nggih. Wal miqatu utawi miqat al makani kang bangsa makani. Tempat setar yang sifatnya itu tempat bukan zaman. Lil haji kedua haji fi hakil mukimi ing dalam hake wong kang mukim. Bima kata ing dalam tanah Mekah. Iku nafsu makata awak diwine Mekah utawa kahanane Mekah. Orang Mekah ya hajinya dari Mekah. Makian iku bangsa Mekah kana ana apa mukim au afakian utawa bangsa mancanegara. Baik itu orang Mekah ataupun mancanegara, kalau dia sudah berdomisili di Mekah, hajinya dari Mekah. Amma ghairul mukimi anapun utawi sakliyane wong kang mukim, orang yang tidak berdomisili di Mekah, fi makata ing dalam Mekah, iku famikotul mutawajjihi utawi mikote wong kang budalan. Mikotnya orang yang berangkat minal Madinati saking kota Madinah asari Vatikan mulya iku Dzul Khulaifah, tanah Dzul Khulaifah. Wal mutajihi lan wong kang budalan minasyami saking negara Syam wa Misra lan Mesir wal maghribi lan tanah maghrib iku al hujfatu tanah hujfah wal mutawajjih lan wong kang budalan min Tihamah sanging tanah Tihamatil Yaman iku Yalam Lamu tanah Yalam Lam. Orang yang dari Yaman itu mikotnya permulaan hajinya dimulai dari tanah Yalam Lam. Wal mutawajjih utawi wong kang budalan min Najdil Hijaz saking Najd tanah Hijaz wa Najdil Yaman lan tanah Najdil Yaman iku Kornun tanah Kornun wal mutawajjih lan wong kang budalan minal masyriq saking arah wetan iku Datu Irkin tanah Datu Irkin. Wasani utawi kang mepindo min wajibatil haji saking wajibe haji. Saking wajibe haji iku ramyul jimari balang pira-pira jumroh asala sikang telu. Ya bedau ngawiti sapa man bil kubra kelawan jumroh kubra sumal wusta nuli jumroh wusta summa jumratul aqobah nuli jumroh aqobah. Ada 3 pelemparan jumroh dimulai dari kubro yang besar, wusta yang tengah, kemudian di jumroh aqobah. Nanti di sana tempatnya ada sendiri. Mana yang kubro, mana yang wusta, mana yang aqobah. Wayarmi lan balang sapa man kula jumraten ing saben-saben jumroh bisa hasoyatin kelawan pitu piro-piro kerikil. Masing-masing jumroh itu dilempar dengan 7 kerikil. Wahidatan kelawan siji ba'da wahidatin ing dalam sakwise siji. 1 per 1 lemparan. Tidak boleh 7 kerikil dilempar 1 kali. Kalau Roma mongko lamun
balangake sapa man hasotaini ing krikil loro dafatan kelawan saambalan wahidatan kang siji. Kalau melempar dua kerikil satu kali lemparan khusibat mongko den itung apa hasotaini dafatan wahidatan ing siji. Melempar dua kerikil satu kali dihitung satu kali. Walau roma lamun balang sapa man hasolatan ing pira-pira kerikil wahidatan kang siji, hasolatan ing kerikil wahidatan kang siji, satu kerikil di wonten bae mboten sab'a marratin lawan pitu pira-pira ambalan. Kerikilnya cuma satu tapi dilempar 7 kali, dilempar ambil lagi, lempar lagi ambil lagi. Kafa mongko nyukupi apa roma hasotan wahidatan. Jadi kalau kerikil 7 dilempar satu kali bersamaan dihitung satu. Tapi kalau kerikil satu dilempar 7 kali dengan cara melempar satu kali ambil lagi, melempar satu kali ambil lagi dihitung tuh 7. Jadi yang dihitung bukan jumlah kerikilnya tetapi berapa jumlah lemparannya. Wa yustaratu lan den syaratake apa kaunul marma onone barang kang den balang apa bihi al iku hajaron watu. Fala yakfi mongko ora nyukupi apa wiruhu saliyane hajar. Kalau lu'in kaya inten wajar sin lan gamping. Yang dilemparkan haruslah batu. Tidak boleh pakai intan atau pakai gamping atau pakai batu bata, nggak boleh. Jadi yang dilempar haruslah batu. Batu pun juga biasanya yang dipakai kerikil kecil-kecil itu. Tapi ada sebuah cerita mutasadid. Jadi ada orang yang mutasadid. Apa itu mutasadid? Orang yang terlalu dalam beragama, over dalam beragama. Wah, ini kalau cuma melempar jemuran kali kerikil kecil, setannya nggak sakit. Tak carikan batu yang gede aja biar setannya binjut. Ini ambil batu besar, itu namanya mutasadid. Zaman dulu pernah terjadi seperti itu, kemudian ditegur. Jadi yang terpenting bukan besar kecilnya kerikil, melainkan kita itu ingin melempar atau menolak ajakan setan dengan cara melempar batu. Itu simbolnya. Sejarahnya apa? Sejarahnya dulu ketika Nabi Ibrahim diperintahkan untuk menyembelih putranya yaitu Ismail, dibisiki oleh setan, jangan, itu anakmu itu ganteng sekali, anakmu itu soleh, nggak usah disembelih. Dibisiki oleh setan seperti itu. Kemudian setannya dilempar batu sebagai simbol aku tidak mau ikut ajakan. Dilempar dengan batu. Kemudian ada ritual melempar jumroh. Jadi ritual haji itu ada sejarahnya semua. Kita sa'i dengan Safa wal Marwah itu juga ada sejarahnya. Mengikuti sejarahnya siapa? Siti Hajar mencarikan air mundar-mandir 7 kali, kemudian ditemukanlah air Zam-Zam. Melempar jumroh juga ada sejarahnya. Tawaf kita muter-muter 7 kali itu karena dulu malaikat juga melakukan tawaf untuk meminta ampunan atas sikap daripada iblis yang tidak mau sujud menghormati Adam. Itu dosa pertama yang dilakukan sebelum dosa yang dilakukan oleh manusia. Kemudian malaikat dalam kitab Suriah itu merasa berdosa karena saat disuruh untuk sujud kepada Adam, ada dari golongan mereka tidak mau sujud kepada Adam. Kemudian untuk menebus kesalahannya, setelah setan yang tidak mau sujud itu diturunkan ke muka bumi, setan yang lainnya tawaf. Ini dalam kitab Suriah. Sehingga
Setan saja ketika istighfar itu tawaf. Maka kita sebagai manusia juga melaksanakan tawaf. Umat jahiliyah zaman dulu juga melakukan tawaf. Tapi bedanya tawafnya orang jahiliyah itu telanjang. Mereka kalau muter-muter Ka'bah itu telanjang. Kemudian ditanya, kenapa kalian telanjang muter-muter Ka'bah? Karena kami ingin melepaskan dosa kami sebagaimana kita melepaskan pakaian-pakaian kami. Dan kami kembali kepada kesucian seperti hanya kami dilahirkan. Kami dilahirkan tanpa busana dalam keadaan suci. Maka sekarang kami bertawaf juga tanpa busana. Ini logikanya orang jahiliyah. Kemudian ketika Islam datang diganti dengan pakaian ihram putih, semuanya seragam, menunjukkan kesucian dan kesetaraan. Kulit putih, kulit hitam, kaya miskin, semuanya pakaiannya sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu utawi kakaping telu iku al halku nyukur gundul, awit taksiru utawa motong rambut, tidak sampai gundul. Wal afdalu utawi kang luwih utama lirrajuli kedue wong lanang iku al halku gundul. Wal mar'ati lan kedue wong wadon iku at taksiru motong cendhek. Laki-laki lebih utama dipotong pelontos, sementara perempuan hanya dipotong sedikit rambutnya. Wa aqall halqi utawi luweh sithik-sithike nyukur iku izalatu salasati sa'ratin, ngilangi telu pira-pira rambut. Hanya 3 helai rambut saja sudah cukup. Minar ra'si saking sirah, 3 helai rambut sudah cukup. Halkon kelawan gundul au taksiron utawa potong cendek, au natfan utawa bubut karena nggak punya gunting dicabut rambutnya, au ikhrokon utawa ngobong dibakar karena tidak punya gunting dan pisau, punyanya korek, au koson utawa ngetok. Waman utawi sapane wong iku lasakro ora ana rambut iku maujud birok sihi ing dalam sirahe man. Kalau ada orang botak bagaimana? Tidak punya rambut. Yusanu mongko den sunahake lahu kedue man apa imrarul tapi mbak kita harus sampai menitulah ya. Imrarul musi sini nglakokake lading cukur, nglakokake lading cukur alaihi ing atase roksi. Jadi kalau kepalanya itu pelontos nggak punya rambut, cukup alat cukurnya itu diletakkan di kepalanya hanya untuk simbolis saja, hanya untuk simbolis karena botak tidak punya rambut. Layakumu ora ngenggon-ngenggoni, ora ngenggon-ngenggoni apa sakru ghairi roksi rambut sakliyane sirah minalihiyati saking jenggot wa ghairiha lan sakliyane lihyah maka masakri roksi ing dalem panggonane rambut sirah. Maka masakri roksi ing dalem panggonane rambut sirah.
Kalau ada orang yang pelontos tidak punya rambut, tidak boleh diganti dengan mencukur rambut jenggot atau rambut ketiak misalkan, nggak cukup. Tidak perlu, wah karena saya nggak punya rambut di sini, ya udah di sini aja lah, nggak boleh. Kalau memang pelontos ya sudah cukup, alat cukurnya dijalankan atau ditempelkan di kepalanya sebagai simbol saja. Wa sunnahul haji utawi sunah-sunah haji iku sab'un pitu. Sunah-sunahnya haji ada 7. Ahaduha utawi salah siji sab'un iku al-ifradu haji ifrad. Apa itu haji ifrad? Huwa utawi ifrad iku takdimul haji, mendahulukan haji. Haji dulu. Alal umrati ing atase umrah, baru kemudian umroh. Bi ayu rima kelawan yanto ihram sapa man awalan ing dalam kawitane bil haji kelawan haji min miqatihi saking miqate haji, dari mikot-mikotnya haji yang tadi sudah disebut tadi, dari Yaman apa, dari arah timur mana, dari Mesir Maghrib mana, itu ikhram dari mikotnya masing-masing itu dengan niat haji. Wa yafrahu lan rampung sapa man minhu saking haji suma yafruja nuli metu sapa man bi ayyuhrima suma yafruja nuli metu sapa man an makata saking Makkah ila adnal hili maring luwih andap-andape tanah halal. Ketika sudah selesai dari haji, dia kemudian keluar dari Makkah menuju tempat yang halal. Maksudnya bagaimana? Ya tempat di luar mikotnya. Misalkan sampai itu awalnya haji dari sini ke sini, ini Makkah, ini mikotnya. Nah setelah sudah selesai melaksanakan ritual, sampai start lagi dari tempat di luar mikot. Ini namanya halal. Kemudian dimulai lagi dengan umroh. Fayuhrimu nuli ikhram sapa man bil umrati kelawan umrah, wa ya'ti lanakani sapa man bi amaliha kelawan amali umrah. Tawaf sa'i, tidak pakai wukuf di Arafah. Walau akasa lamun malik sapa man, kalau umroh dulu baru haji bagaimana? Lam yakun mongko ora ana sapa man, ora ana iku mufridan wong kang haji ifrad. Kalau umroh dulu baru haji tidak disebut haji ifrad. Yang disebut haji ifrad adalah haji dulu, selesai hajinya baru dimulai umrohnya. Wasani utawi kang kaping pindho iku atalbiyatu maca talbiyah. Wa yusanu lan den sunahake apa iksaru ngekeh-ngekehake, memperbanyak minha saking talbiyah fi dawamil ikhrami ing dalem saklawase ikhram, selama ikhram. Wa yarfa'u lan banterake sapa ar-rajul wong lanang sautahu ing suarane rajul biha kelawan talbiyah. Walaf duha utawi lafadz talbiyah iku labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allah netepi ngabukti kula ing Tuhan. Labbaika netepi ngabukti kula ing Tuhan. Kami menetapi berbakti atau menepati panggilanmu wahai Tuhan. Allahumma duh Allah. Labbaika netepi ngebukti kula ing Tuhan. Saya menepati panggilanmu untuk beribadah wahai Tuhan. Labbaika la syarika
La syarika ora ono sekuton iku maujud, tidak ada sekutu sama sekali. Laka kedue Tuhan, labaika innal hamda, labaika netepi ngabukti kula ing Tuhan. Innal hamda sak temene puji wa nikmata lan nikmat iku laka kedue Tuhan. Sesungguhnya pujian dan kenikmatan adalah milikmu. Wal mulka lan keraton ai laka, kerajaan juga milikmu. La syarika ora ana sekuton iku maujud, laka kedue sira. Wa idza faragha lan ing dalem nalikane rampung sapa man minat talbiyati sanging maca talbiyah, sholat monggo maca sholawat sapa man ala nabi ing atase nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'ala lan nyuwun sapa man Allah ing Gusti Allah taala halimah menurut sinten Allah al jannata ing swarga. Setelah membaca talbiyah, memperbanyak sholawat, berdoalah untuk meminta surga. Waridwanahu lan ing ridhone Allah, meminta ridho Allah. Wasta'adha bihi minan nar, wasta'adha lan nyuwun kareksa sapa man. Wasta'adha lan nyuwun kareksa sapa man bihi kelawan Allah minan nari saking neraka. Minta perlindungan kepada Allah dari siksa api neraka. Wasalisu utawi kaping telu iku tawaful kudumi, tawaf kudum. Tawaf setelah datang di Mekah. Kalau nanti tawaf sebelum pulang namanya tawaf wada, tawaf perpisahan. Wayang tasulan tertentu apa tawaful kudum bihajin kelawan wong haji. Dakhala kang manjing sapa man utawa kang manjing sapa hajin maka tak ing Mekah qabla wuqufi ing dalam sadurunge wukuf di Arafah ing dalam tanah Arafah. Orang yang haji itu tawaf kudum dulu sebelum menjalankan wukuf di Arafah. Wal mu'tamiru utawi wong kang umrah iku idza tawafa ing dalem nalikane tawaf sapa mu'tamir al umrata ing umrah ajza'a monggo nyukupi apa tawafa ajza'a monggo nyukupi apa tawafa an tawafil kudumi saking tawaf kudum. Kalau sampean umrah kemudian tawaf, itu tawafnya sudah mencukupi, sudah dianggap sebagai tawaf kudum. Jadi sampai datang ya dari Madinah, setelah datang dari Madinah biasanya kemudian masukkan koper-koper itu ke hotel. Setelah itu langsung menuju ke Ka'bah, langsung melakukan tawaf. Nah itu sudah disebut sebagai tawaf kudum. Dulu saya sampai Makkah itu jam 11 malam, masuk hotel sebentar, langsung setelah itu ke Ka'bah malam-malam itu berangkat. Cepat kalau umrah itu cepat sekali karena cuma tawaf, setelah itu sa'i, setelah itu halku dan selesai. Pulang ke hotel lagi makan-makan. Besoknya kalau pengen ya diulangi, ada yang di sana itu cuma 1 kali, yang lainnya buat jalan-jalan, ada yang 2 kali, ada yang 3 kali, macam-macam. Kalau dulu kami rombongan itu hanya 3 kali, selain itu ya jalan-jalan ke tempat Gua Hira, di mana Nabi Muhammad itu menerima wahyu. Jadi berangkat jam 1 malam sampai atas itu sudah menjelang subuh. Kemudian ya jalan-jalan kuliner. Jadi kalau umroh itu agak santai.
Bismillahirrahmanirrahim. Warabiu utawi kang kaping papat iku al-mabitu nginep. Sunahnya haji yang nomor 4 adalah menginap di Musdalifah, ing dalam tanah Musdalifah. Wa'aduhu utawi milang-milang mabit minas sunani sang pira-pira sunah. Huwa ya'aduhu iku ma perkara ya ketalihi kang natrapi ing ma apa kalam Rafi'i, kalami Imam Rafi'i yang menganggap mabit itu sunnah karena diambil dari perkataannya Imam Rafi'i. Walakin alladzi tabine utawi kaul fi ziyadati raudhati ing dalam tambahane kitab Raudhah wa syarhil muhaddabi lan syarah kitab Muhadzab iku anal mabita sak temene nginep di Musdalifah ing dalam tanah Musdalifah iku wajibun wajib. Jadi ini ada perdebatan di antara ulama. Setelah wukuf kemudian nanti langsung mabit. Ada yang mengatakan mabit itu sunnah, menginap di Musdalifah itu sunnah, ada yang mengatakan wajib. Wal khamisu utawi sunnah kang kaping 5 iku rakaat tawafi, rong rakaat tawaf, sholat 2 rakaat tawaf. Saat tawaf itu selesai kemudian sholat sunnah 2 rakaat. Ba'dal firohi ing dalem sakwise rampung minhu sanging tawaf. Wa yusolli himalan sholat sapa man ing rakaat tawaf khalfa maqami Ibrahim ing dalem burine maqam Ibrahim. Jadi dulu Nabi Ibrahim itu saat membangun Ka'bah kan berdiri ya, bangun Ka'bah. Nah di situ nanti ada tempat kecil, itu disebut di dekat Ka'bah ada tempat disebut dengan maqam Ibrahim. Nah sholat kita, sholat 2 rakaat tawaf, setelah kita selesai tawaf itu sholatnya di belakangnya maqam Ibrahim, di sebelah sananya, bukan di antara maqam Ibrahim dan Ka'bah, tapi sebelah sananya. Misalkan sini Ka'bah, ini maqam Ibrahim, sholatnya di sini. Khalfa maqami Ibrahim alaihi salatu wassalam wa yusirru lan lirihake sapa man bil qiraati kelawan maca fihi ma ing dalam rakaat tawaf naharon ing dalam awan. Kalau melaksanakannya siang hari bacaannya lirik. Wa yujhiru lan banterake sapa man biha kelawan qiraah lailan ing dalam wengi. Kalau tawafnya malam, sholatnya juga malam hari, bacaannya dikeraskan. Wa idza lam yusolli bima lan ing dalem nalikane ora salat sapa man ing rakaat tawaf khalfal maqami ing dalem burine maqam Ibrahim ya fafil hijri mawon ing dalem hijr Ismail. Nanti ada tempat di samping Ka'bah itu namanya hijr Ismail. Kalau tidak di maqam Ibrahim ya di hijr Ismail. Wa illa lamun ora fafil hijri ya fafil masjidi mongko ing dalem masjid. Wa illa lamun ora fil masjid ya fafi ayyi maudhi'in mongko ing dalem endi-endine panggonan sa'a kang karep sapa man minal harami saking tanah haram wa wirihi lan sakliyane tanah haram. Jadi sholat di maqam Ibrahim itu bukan merupakan syarat satu-satunya, masih banyak alternatif lain. Pertama di maqam Ibrahim, kalau di situ berdesak-desakan ya di hijr Ismail. Kalau berdesak-desakan ya yang penting di sekitar Ka'bah. Kalau di sekitar Ka'bah tidak memungkinkan karena jamaahnya membludak, ya di tempat selama masih di tanah haram. Wasa disu utawi kang kaping 6 iku al-mabitu nginep di Mina ing dalem tanah Mina. Menginap di Mina. Hadza utawi
Sadis iku ma perkara sahahahu kang nyohehake ing ma sapa Ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Lakin sahaha tapi nyohehake sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi Ziyadatir Raudhah ing dalam tambahan kitab Raudhah al-wujub ing wajib. Ada yang mengatakan mabit di Mina itu wajib, ada yang mengatakan mabit di Mina itu sunnah. Ini ada perbedaan antara Imam Rafi'i dengan Imam Nawawi. Wasabiu utawi kang kaping 7 iku tawaful wada'i, tawaf wada. Tawaf perpisahan. Inda iradatil khuruji ing dalem nalikane arep metu min Makkah saking Mekah. Ketika sudah mau meninggalkan Mekah, tawaf kudum, tawaf wada, tawaf perpisahan, tawaf pamitan. Li safarin krana lunga hajan iku wong haji kana ana sapa wong aula utawa ora. Baik itu keluarnya dari Mekah itu karena ingin bepergian sebagai seorang haji ataupun bukan orang yang haji. Tawilan iku kang dawa kana ana apa as-safarul lunga au qasiran utawa cendhek. Baik itu perjalanannya jauh atau hanya dekat. Wama lan perkara dzakarahu kang nuturake ing sapa al-musannifu musannif. Wama itu jadi mubtada saja. Wama utawi perkara dzakarahu kang nuturake ing sapa al-musannifu musannif min sunniyatihi saking sunahe tawaf wada. Min sunniyatihi saking sunahe tawaf wada iku kaulun pendapat marjuhun kang den ungguli. Ada pendapat yang unggul, ada yang diungguli. Lakin al-adharu tetapi utawi kaul kang luwih jelas iku wujubuhu wajib tawaf wada. Wajib tawaf wada. Sebelum kita meninggalkan Mekah wajib tawaf wada. Ini menurut kaul yang lebih jelas. Wa yatajarradu lan nyepekake sapa ar-rajul wong lanang hatman kelawan wajib kama kaya keterangan fi syarhil muhadzabi ing dalam kitab muhadzab indal ikhrami ing dalam nalikane ikhram anil mukhiti saking pakaian kang den jahit. Kalau laki-laki pakaiannya tidak boleh ada jahitannya. Minasyabi saking piro-piro pakaian. Wa'an mansujiha saking pakaian kang den tenun. Wa'an makudiha lan pakaian kang den bundeli. Pakaian kang den bundeli enggak boleh, pakaiannya itu diikat-ikat itu enggak boleh. Wa'an ghairi syabi saking sakliyane pakaian min khufin saking muzah. Wanak dan sandal, tidak pakai mujah, tidak pakai kaos kaki, tidak pakai sandal. Bahasa Jawa ini nyokor, tidak pakai sandal, tidak pakai kaos kaki. Wayal basulan nganggo sapa rajul izaron ing sarung waridaan lan selendang. Bayi kang putih karone abiyadaini kang putih karone jadi daini kang anyar karone yang berwarna putih yang baru. Wa illa lamun ora jadi daini, kalau ternyata tidak baru ya fanadhifaini mongko kang bersih karone. Jika tidak punya yang baru, pakaian ikhramnya yang penting bersih. Nah itulah bab haji. Semoga bisa kita amalkan dan semoga kita semua bisa melaksanakan ibadah haji. Allahumma balighna Makkah wal Madinata li ziyarati haramika. Ya Allah, sampaikanlah kami di tanah harammu. Amin ya rabbal alamin.
bisa saya sampaikan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.